كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي. تجاوز غفر бохург ду шуна. Гечдина. Баккъал АллахӀа гечдина сан дуьхьа. تجاوز لي, сан дуьхьа дина, عن أمتي, сан умматан бохург ду шуна. تجاوز عن цхьаьний догӀуш ду шуна. ХӀун гечдина? الخطأ, ошибка, къа латтар. То есть галваьлла динарг дуй, хьайн ца хаьаш латийна долу къа дуй, и цуьнан Дала гечдина, то есть къа хуьлуш дац хьуна, ца хууш цхьа хӀума динехь ахь. والنسيان боху, вицвелла динарг, цхьа хӀума дицделла диний ахь, я цхьа хӀума вицвелла ламаз ца дина ахь, например, юха дагадеъча дина ахь, и цуьнан АллахӀа гечдина хьуна. وما استكرهوا عليه. استكره вынуждать бохург ду шуна, заставлять бохург ду. وما استكرهوا عليه аьлча, Дала царна гечдина, уьш цхьамма вынудить бина цаьрга цхьа хӀума дайтча. То есть хьуна ца лаьаш цхьамма цхьа хӀума дайтиний вайга, тӀе коьрта тапча а хьажийна, или цхьа къаркъа мала аьлла вайга, или цхьа кхин хӀума де аьлла вайга, то есть хьуна ца лаьаш цхьамма иштта дайтиний, цуьнан хьуна АллахӀа гечдина, къа хуьлуш дац хьуна. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي في السنن وغيرهما. Так, кхин цхьаъ хьаэций вай. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي، بمنكبي аьлла ду, بمنكبي аьлла ду, кхечунна بمنكبي аьлла ду. منكب ю шуна плечо ю, белш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏумарс элира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалецира со белш тӀера, белш тӀе куьг делира боху шена. وقال, элира цо: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Хила хӀокху дуьненна тӀехь хьо я цхьа чужестранец волуш санна, غريب, чужестранец ву шуна цхьа гецхьана веана. أو عابر سبيل, عابر سبيل, мусафир ву шуна, путник. عابر, проходимец ву, سبيل, то есть некъа хьалха цхьана воьдуш верг. Ну, мусафир бохург ду шуна, короче. И элира цуьнга боху. И ду элчан хьадис, и ду шуна цигахь. А кхидӀа Ибн Ӏумарс тӀетоьхна дешнаш догӀу кхана далийна. ХӀо шу хьадис цийний Ӏамийча дикар ду шуна. وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول, тӀаккха Ибн Ӏумар цул тӀаьхьа, элчано шега аьллачул тӀаьхьа, иштта даим алара цо боху: إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Хьо суьйренга ваьлча, أمسى суьйренга валар ду. إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح. Ахьа Ӏуьйренна собар ма делахь боху. Суьйре ю, Ӏуьйренна цхьаъ дийр ду ас бохуш, хӀума дӀа ма тетталахь, делахь бохург ду шуна иза. ДӀа ма дӀатоьттуш дац бохург ду иза. وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء. Хьо Ӏуьйренга ваьлча, суьйренга хӀума дӀа ма тетталахь боху. وخذ من صحتك لمرضك. Хьайн могашалла йолчу хенахь къахьегалахь цомгуш волчу ханнан дуьхьа. То есть цомгуш волчу хенахь хӀума далур дац, цундела и цомгуш волу ханнан кечам бе, хьайн могуш волчу хенахь къахьега бохург ду. ومن حياتك لموتك. Хьайн дахарах пайда эца, велча хьайна дӀабилла, велча хьайна оьшур болу пайда. Кхеташ дуй вай? رواه البخاري. Бухарис дийцина хьадис ду. والحمد لله رب العالمين.